Dok, apa obat demam dan batuk bagi ibu hamil muda, dok? Oke, kalau untuk obat demam dan batuk itu boleh kok menggunakan yang biasa digunakan sebelum kehamilan. Jadi obat-obat yang biasa digunakan sebelumnya, obat batuk sirup atau misalnya obat demamnya mungkin yang gabungan-gabungan antara obat batuk, obat pilek dengan obat penurun panas, itu boleh-boleh aja digunakan, Mam. Tapi kalau mau lebih yakin, sebaiknya periksa ke dokter untuk dinilai nih apakah perlu gejalanya itu diberikan obat atau tidak.